makbul, agama yang diterima di sisi Allah, tok agama Islam. Tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Artinya, sesudah bi'sahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, mulai saat itu tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kiranya kita selalu tadoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya Allah melimpahkannya kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat ilmunya para alim ulama, jadilah lampu di dalam kegelapan, jadilah pelita di dalam gelap gulita bagi geutanyoe umat yang cukup that awam, yang udeb geutanyoe di saboh zaman yang hana meu'oh sa. Dan dengan berkat perjuangan keras para alim ulama, Islam di masa nyang awai, nyang na blah déh laôt, nyang uroe jih beucokol hanya di daerah Saudi Arabia, ka trok keunoe u Aceh, khususnya umumnya di mana saja umat Islam berada. Mungkin, bila seandainya para alim ulama di masa nyang awai hana rela mengorbankan harta, hana rela mengorbankan tenaga, bahkan hana rela untuk mengorbankan nyawa, secara adat, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong taudeb di dalam agama putra nyang ka geumeuagama lé nek-nek geutanyoe baroe jih. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Hindu, ureuëng Aceh mantong di dalam agama Hindu. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Buddha, kemungkinan besar geutanyoe ureuëng Aceh mantong di dalam agama Buddha. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Kristen, secara adat geutanyoe ureuëng Aceh pun mantong di dalam agama Kristen. Oleh karenanya, diakui ataupun tidak, disadari ataupun hana, geutanyoe umat saling berutang jasa terhadap para alim ulama, baik jasa yang na di dalam dunia maupun jasa yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak. Kemudian, kata-kata ta'zim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di tempat nyoe dan yang na di sekitarnya. Khususnya takzim dan takrim geutanyoe bersama kepada yang mulia gurée geutanyoe bersama yang menjadi pimpinan majelis taklim di meunasah geutanyoe. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur muspika kecamatan, yang terhormat Teungku Geuchik serta perangkat-perangkat desa, yang mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan nakeuh kepada seluruh para pemuda, para pemudi masyarakat yang na di gampông nyoe, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka geunampakkan kepada geutanyoe bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka. Sehingga mimbar yang begitu indah, suasana yang begitu menyenangkan, dan keadaan yang begitu aman telah terlihat dan terasa oleh geutanyoe ban bandum. Semua itu adalah berkat persatuan dan kesatuan. Mungkin, bila seandainya para pemuda, masyarakat yang na di gampông nyoe hana kompak tentang perenang, pandai bermain minyak di atas air, saling menggunting di dalam lipatan, desersi keluar daripada persatuan, maka acara bak malam yang berbahagia nyoe tidak akan pernah terwujud. Karena pakon, persatuan diibaratkan bagaikan seekor singa. Dalam arti, geutanyoe yang bersatu, geutanyoe yang kompak akan punya kekuatan sebagaimana kekuatan yang dimiliki oleh singa. Sebahagian daripada yang maklum, Di dalam glé rimba Tuhan nyang raya nyan, makhluk yang namanya singa, apakah diadakan pemilu ataupun tidak, voting ataupun hana, yang namun dia selalu menjadi raja. Kenapa? Karena kekuatan yang dimilikinya. Sementara makhluk-makhluk yang lain, yang ubit-ubit, yang lemah-lemah, banbandum dijadikan mangsa dan makanannya singa, karena memang mereka tidak punya kekuatan sama sekali. Apabila kita bermaksud kepada sebuah kemenangan, maka backgroundnya adalah kekuatan. Bila mana kita bermaksud kepada sebuah kekuatan, maka harus dilatar belakangi oleh persatuan. Dan bila seandainya geutanyoe bermaksud kepada persatuan, maka harus saling silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan takkan pernah lahir. Tanpa persatuan, kekuatan takkan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan adalah ibarat dari satu mimpi. Oleh karenanya, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banbandum, khususnya masyarakat yang na di gampông Kabat nyoe, umumnya masyarakat yang na di sekitar, persatuan yang ka na perlu dibina dan diorganisir. Karena pakon, al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil bin nizam. Kebenaran yang tanpa persatuan, kebenaran yang tanpa peraturan dapat dikalahkan oleh kejahatan yang punya persatuan dan punya peraturan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat di tempat yang sangat sederhana nyoe, dengan tujuan untuk geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah menjadikan narit, yaitu biet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat, yaitu biet dari rukung lôn tuan. Semoga beumasen, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, dan beujeuet keu peunawa. Andai kata ujeuen, beujeuet keu ibarat payong. Andai kata malam, beujeuet keu ibarat ija leumbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsan. Ya Allah, jadikan kami bagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banbandum, saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang berbau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe teuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banbandum. Yoh gohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua leubeh panyang ukeue. Terlebih dilée lôn tuan memohon kepada seluruh para hadirin dan hadirat untuk bersabar sejenak di tempat yang sederhana ini, barangkali dalam rangka geutanyoe duduk di majelis taklim atau bahagian daripada majelis taklim. Mari kita singkirkan segala penghalang dan mari kita paksakan diri kita masing-masing agar kita tetap berada di tempat ini. Mudah-mudahan di saat geutanyoe tawoe dari tempat nyoe, na sesuatu nyang geutanyoe puwoe untuk kehidupan inoe di alam dunia, dan na sesuatu yang akan menjadi tambahan amal terhadap geutanyoe masing-masing dan juga terhadap dua ureuëng syik geutanyoe, peue kheueh nyang mantong udeb atau nyang ka lumpah neuwoe keudeh u alam barzakh. Mi dan ayah, abang-abang, lôn tuan ban bandum. Sebagaimana ka geutanyoe maklum bahwa dakwah geutanyoe malam nyoe yaitu dakwah dalam rangka Maulid. Artinya, geutanyoe mengenang kembali sejarah lahirnya dan perjuangannya Nabi. Mudah-mudahan geutanyoe tamengerti bagaimana kesukaran, bagaimana pahit getir yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya di dalam memperjuangkan Islam, di dalam menyelamatkan kita sebagai umatnya agar terbebas daripada neraka sekaligus menjadi penduduk syurga. Kiranya, kalaulah kita tahu bagaimana kesukaran yang dirasakan oleh Rasulullah, bagaimana pahit getir yang dirasakan oleh Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya, semoga tahulah kita bagaimana seharusnya kita berjuang di dalam mengembangkan dan mempertahankan apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik terhadap diri geutanyoe, leubeh-leubeh lom terhadap aneuk-aneuk cucoe geutanyoe. Di mana geutanyoe uroe nyoe tamaklum bahwa zaman udeb geutanyoe uroe nyoe jiôh that beda ngon zaman udeb ureuëng awai. Apalagi tabandeng ngon ureuëng awai-awai lom, yaitu generasi-generasi tabi'in atau generasi sesudah tabi'in, ulama salaf dan ulama khalaf. Nyan pasti kehidupan bak masa nyan jiôh that-that beda dengan kehidupan bak masa geutanyoe uroe nyoe. Bahkan, bèk ilèe tapeugah keudeh bak masa tabi'in, bak masa tabi' tabi'in, bak masa ulama khalaf, ulama salaf, ngon indatu-indatu geutanyoe nyang na di Aceh pun jiôh that beda tabandeng dengan kehidupan geutanyoe uroe nyoe. Maka pertama sekali saya memperingatkan kepada kaum mak, kaum ayah, leubeh-leubeh ayah nyang muda-muda, mak nyang muda-muda. Keadaan di masa yang akan datang, 20 thôn yang akan datang, tergantung pada ayah-ayah uroe nyoe. Bagaimana keadaan gampông di 20 thôn yang akan datang? Lihatlah orang tua hari ini. Bagaimana keadaan agama di masa yang akan datang? Lihatlah generasi hari ini. Meunyoe mak dan ayah uroe nyoe peduli terhadap agama, peduli terhadap aneuk-aneuk geutanyoe masing-masing, insya Allah agama nyoe di masa yang akan datang akan gèt, yaitu dijaga, dikelola oleh generasi-generasi yang dibina oleh ayah-ayah yang hari ini pro terhadap agama. Teubalik jih, apabila ayah uroe nyoe lalé, mak uroe nyoe lalé di dalam membina anaknya masing-masing, maka dikhawatirkan 20 thôn yang akan datang, di saat aneuk nyoe singoh jeuet kepada para pemuda, di saat aneuk nyoe jeuet keu ketua pemuda, jeuet keu kaur gampông, jeuet keu pimpinan gampông, maka bak watèe nyan geutanyoe takhawatirkan keadaan gampông, apalagi keadaan agama geutanyoe. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe tapasoe lam até geutanyoe maséng-maséng lah. Tateukeudi dakwah tu'ét hana peue-peue, asai nyan tatem pasoe lam até. Meunan cit bak geutanyoe ayah, pasoe atra nyan. Karena nyan adalah wasiat. Karena nyan adalah perintah daripada agama, perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe atra nyan taabaikan, maka semuanya akan terabaikan. Udeb donya geutanyoe reuloh, apalagi udeb singoh watèe uroe akhirat. Meunyoe biasa ureuëng watèe udeb donya reuloh, nyan pasti diikot kepada reuloh akhirat. Tapi meunyoe ureuëng udeb donya geuh nyan gèt, Dalam artian, dalam pandangan agama, maka akhirat pun gobnyan akan terasa gét. Ini adalah merupakan inti daripada tujuan para nabi-nabi diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana meucéh Nabi Muhammad. Para rasul-rasul nyang laén, para nabi-nabi neuutuskan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk mensukseskan umatnya. Nyan tujuan jih. Sukses dalam pandangan Al-Quran. Kadang-kadang berbeda dengan sukses dalam pandangan kaum intelektual. Apalagi dalam pandangan ureuëng nyang awam. Kiban sukses meunyoe meunurot Al-Quran? Takalon dalam ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Kullu nafsin dzaiqatul, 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 dzaiqatul." Mata'ul ghurur. Bandum geutanyoe nyoe adalah manyét. Meuseu seandai jih lôn balek bahasa. Geulantoe lôn kheun muslimin dan muslimat, hadirin hadirat lôn kheun. Wahai para jenazah-jenazah sekalian. Nyan bahasa jih sah. Pakon sah? Karena memang geutanyoe pasti akan jeuet keu jenazah. Tergantung waktu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bahasa nyan adalah bahasa yang memang pada peunuduek droe. Pakon? Karena kematian itu adalah sesuatu yang diyakini. Kematian nyan adalah meyakinkan. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadatlah kamu kepada Tuhanmu sehingga kamu didatangi oleh yakin. Nyan inan na ureuëng nyang salah pemahaman. Kiban salah pemahaman, beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai geutanyoe yakin. Meunyoe ka yakin, hana payah ibadat lé. Padahal até takalon dalam tafsir, yakin itu makna jih adalah sesuatu yang diyakini, sesuatu yang tidak ada keraguan. Apa itu yang diyakini? Itulah kematian. Sama dengan "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadatlah kamu terhadap Tuhanmu sehingga kamu didatangi oleh kematian. Dan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan manyét kepada ureuëng nyang udeb. Gata manyét, sesungguhnya Muhammad itu manyét dan gata pun manyét. Nyang neukheun gata manyét lé Allah, ureuëng mantong udeb. Pakon neukheun manyét? Karena pasti jeuet keu manyét. Inoe gampông tanyoe mak até neupeugah jak tagun bu kiban kheun. Jak tagun bu, jak tagun breueh. Tagun? Tagun bu. Nyang beutôi bu tagun peue breueh? Breueh. Meunyoe tatagun bu sama dengan jeuet keu bubur kan? Bu nyang ka masak, tacok tatagun nyan jeuet keu bubur. Meunyoe tatagun breueh, até masak jeuet keu bu. Ureuëng kheun, ureuëng geutagun breueh, tapi geukheun geujak tagun bu. Beutôi bahasa nyan peue salah? Kiban? Beutôi peue salah? Nyan salah, ngat tabalek. Meulayeue singoh takheun, jak tagun breueh. Tapi khém gob. Ka. Geukheun lé mak aneuk miet, geukheun lé ayah aneuk miet, "Mak, teuarah ék sinyak siat." Beutôi bahasa nyan peue salah? Ha? Salah. Nyang teuarah geutanyoe ék peue pungo? Pungo. Nyan geukheun bahasa majaz atau tajawuz. Beutôi bahasa nyan. Bahasa ureuëng nyang fasahah lagée nyan. Nyan. Pakon takheun tatagun breueh jak tagun bu? Karena memang breueh nyan pasti jeuet keu bu. Jadi, taibaratkan dengan sesuatu yang akan terjadi, yang pasti terjadi di masa yang akan datang. Walaupun atra nyan gohlom terjadi. Nyang geukheun bahasa jih tajawuz. Maka beutôi bahasa nyan hana salah. Meunan kheueh bila seandai jih tagantoe tahôi ureuëng nyang udeb deungon manyét. Hana salah bahasa, dan itu pernah dikatakan dalam Al-Quran, pakon, karena memang yakin geutanyoe jeuet manyét. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Apa saja yang sudah kita lakukan hari ini pasti ada balasannya di hari kiamat. Yang baik dibalas dengan pahala, yang tidak baik dibalas dengan dosa. Dan uroe kiamat singoh, mi dan ayah para pemuda sekalian, tidak ada yang gratis. Tidak ada perbuatan orang yang berakal dan baligh gratis daripada perkiraan, tidak ada. Ubena buet geutanyoe singoh neuminta pertanggungjawaban. Ada kalimat yang terucap, ada kata yang terdengar, ada kedipan yang dilakukan oleh mata, ada langkah yang dilangkah oleh kaki. Semua itu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana gratis meusipu pih. Watée sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, mad dunya?" "Ya Rasulullah, bagaimana yang dikatakan dengan dunia?" Neujaweueb lé Nabi, "Halaluha hisabun wa haramuha iqabun." Yang halal daripada dunia itu dihisab, diperkirakan, diminta pertanggungjawaban. Dan yang haram daripada dunia itu akan disiksa. Hana buet nyang gratis. Nyang haleue neutanyong. Nyang hareuem nyan di kalam siksa. Man lheueh tanyong putra, putra na meusti teugeudi tapeubuet nyoe buet nyang haleue-haleue, neutanyong mandum lé Allah Taala. Putra na lheueh nyan, hai hana sapeue pih selama tidak berdosa. Akan tetapi, panjangnya hisab uroe akhirat, detailnya hisab uroe akhirat itu adalah bahagian daripada siksaan. Contoh, nyoe kadang-kadang ureuëng han that teubayang lé, nyoe ureuëng nyang teulat-teulat. Tapi meunyoe ureuëng nyang pernah geuudeb thon 90, geutuoh bayang bagaimana panjangnya hisab itu adalah bahagian daripada azab. Nanggroe konflik. Nanggroe konflik, KTP nyan nyawöng. Arti jih peue? Nyawöng geutanyoe meugantung bacut bak na KTP. Walaupun lheueh na KTP, meuteue jih kadang-kadang na sijak abéh. Sidroe ureuëng geubeurangkat dari inoe di Caleue, di Gampông Kabat nyoe, geubeurangkat geujak keudéh u Medan. Geumeutah tujoh boh, ya. Barang lam tiep tah nyan peunoh. Lheueh nyan lam saboh-saboh tah nyan na kamai lom meunam boh lam saboh-saboh tah. Beurangkat dari inoe keudéh menuju Medan, trok u Jeunieb sueh pih. Seluruh penumpang turun. Treun-treun mato dang. Ladôm ureuëng muphom. Meunyoe nanggroe konflik nyoe, sueh pih bak jalan, hana peue tamé tah jai that tajak u Medan. Bajée mantong saboh, luweue saboh, kasé. Hana lé barang geuh. Até antri nyan peuriksa. KTP, Pak. Mat KTP mandum. Cok KTP peuriksa. Ikalon bak muka teuh. Bukan orang yang dicari. Ijok KTP pulang, naik pak itu. Trok bak ureuëng laén KTP, cok KTP. Bawa barang, Pak. Bawa. Ipeuriksa tah. Tujoh boh tah. Nyan teungoh ipareksa atra geutanyoe nyan jantong tu thuep, thuep, thuep. Na ganja dalam, kadang hana tapasoe keudroe, dipasoe lé gob. Óh lheueh nyan na seunjata tajam di dalam. Thoh-thoh lé kadang na ureuëng pasoe aneuëk budé sineuk lam tah keudeh. Teungoh ipareksa nyan, meudhuep-dhuep jantong. Ureuëng lam moto geumpép-pép keu keudeh. Ka jiteupeue nanggroe model-model nyoe, keupeue jai that jak mé tah nyang ôk na rijak. Abéh ipareksa tah ban tujoh boh, hana sapeue na dalam. Ikheun, naék pah. Teuhah jantong. Nyan nyang tukang pareksa pun manusia biasa. Dan nyang dipareksa nyan barang bawaan geutanyoe, bukan sesuatu yang aib. Treb pemeriksaan jeuet keu jra teuh. Apalagi pemeriksaan yang dilakukan oleh Allah yang Maha Kuasa, Maha Tahu, Maha segala-galanya. Uroe nyoe tanyoe taudeb lam gampông na aéb geutanyoe hana tateupeue. Uroe akhirat teungoh teuhah. Uroe nyoe taudeb inoe di ateueh rhueng donya na keusalahan nyang geutanyoe lakukan hana jiteupeue lé ureuëng. Mungkin watée uroe akhirat singoh teuhah. Nyang tadong di ateueh teumpat nyang sangat panas, di ateueh ulée geutanyoe sangat panas, pemeriksaan tidak ada yang gratis walau satu kalimat yang diucapkan. Lheueh pemeriksaan nyan, nyang gét neubalah deungon pahala, nyang hana gét neubalah deungon dosa. Nyang keujeuet, mi dan ayah para pemuda sekalian, hindari dosa yang berkaitan dengan hamba Allah. Makna jih peue dosa yang berkaitan dengan Allah bék tahindari. Hindari cit. Tapi di satu sisi, na gampang. Dosa yang berkaitan dengan Allah Taala na kemudahan. Peue kemudahan, asai geutanyoe ka tataubat, menyesal terhadap dosa yang kana, ta'azam dalam até geutanyoe han lé tapeubuet dosa. Kemudian mulai hari ini, lakukan perintah, tinggalkan larangan. Asai taubat geutanyoe ka seb syarat, ka geukheun taubat nasuha, taubat yang sebenarnya, maka Allah Subhanahu wa Taala neupeuampon dosa mandum. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa sama seperti tidak pernah berdosa sama sekali, meunyoe ngon Allah. Tapi dosa yang berkaitan dengan manusia, bah, dosa yang berkaitan dengan hamba Allah, mi dan ayah, hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe gohlom dipeumeu'ah oleh manusia. Nyan inan hék that. Miseue jih meunoe deh. Tanyoe na tacaci gob. Nyan cacian geutanyoe terhadap gob hana meu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala. Walau lheueh talakukan haji yang mabrur, apabila hana ipeumeu'ah lé gobnyan. Nyang keujeuet nyoe geutanyoe nyang agam-agam, nya, nyang takalon nampak nyang peue kheun, papan bunga dum seulamat-seulamat, nyang politik dum, hati-hati dalam berpolitik. Jangan mencaci. Jangan mengumpat. Jangan memfitnah. Jangan mencela. Tanyoe nyang jeuet keu tim ses, meukat calon droe teuh. Peugah calon droe teuh gét, nyang gét-gét tapeugah gét. Bék peugah-peugah calon gob brok. Hanya sekadar untuk meraih suara sebanyak-banyaknya. Tugaih ilée. Dosa nyang geutanyoe peubuet bak tamita suara nyan, nyan hana soe tanggong. Calon geutanyoe hai tanggong. Óh lheueh nyan geutanyoe ideh gampông nyoe taupat ideh ureuëng bak sagoe jih, pajan tajak lakée meu'ah. Geutanyoe inoe Aceh taupat ureuëng ideh Medan, pajan tajak lakée meu'ah. Apalagi geutanyoe inoe Aceh, taupat ureuëng nyang na idéh Jakarta, hana mujan lakée meu'ah. Bék lôn tapeugah ureuëng jiôh-jiôh, ureuëng lam saboh gampông mantong hana pat lakée meu'ah atau han seumpat talakée meu'ah. Oh, tapeuharab lé geutanyoe meuteuji nyoe teuk até uroe raya tamumat-mat jaroe. Atau watée meurumpok bak jalan tamumat jaroe. Nyan até ka tamumat jaroe nyan peue ka teuntée na meu'ah. Meu'ah nyan kon bak jaroe bang. Tapi meu'ah nyan inoe lam até. Mumat jaroe geukheun musafahah. Jabat tangan musafahah, huköm jih sunat. Ureuëng agam ngon ureuëng agam, ureuëng inong ngon ureuëng inong, ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang hana sah nikah. Sunat mumat jaroe. Meunyoe meu'ah pat iduek, inoe lam até iduek meu'ah. Até tamumat jaroe gohlom teuntée na meu'ah lam até. Até na meu'ah dalam até, adak hana tamumat jaroe pih jeuet. Na ureuëng meuteuji geuteupeue, geutanyoe tazalimi gobnyan. Geupeumeu'ah aju. Ka lôn peumeu'ah si pulan idalem lôn. Seuleusai. Talakée meu'ah hana geutanyoe, tamumat jaroe ngon gobnyan pih tan. Tapi gobnyan ka geupeumeu'ah, nyan ka meu'ah. Tapi meunyoe tamumat jaroe mantong hana meu'ah lam até, nyan hana meu'ah. Biasa itu teuh meurumpok uroe raya meuteuji tacok keuseumpatan untuk lakée meu'ah. Mumat jaroe. Paléng-paléng takheun, lahé batén beuh. Geujaweueb lé ureuëng nyan, göt. Tatai lom tiga teuk lé geutanyoe, beutôi-beutôi beun peumeu'ah beuh. Geujaweueb lé ureuëng nyan, ka hai. Ka geupleue sangét. Tatai tiga teuk, nyoe ubena desya lôn lahé batén ubeuet rayeuk, kon ka neupeumeu'ah? Ragu geuh ureuëng nyan. Geukheun bak geutanyoe, peue teuma desya lé kah ngon lôn? Bék lé tanyong, neupeumeu'ah ju keudeh. Geujaweueb, meunyo hana kapeugah, hana kupeumeu'ah. Nyan gohlom na meu'ah beutôi. Meunyo hana kapeugah, hana kupeumeu'ah. Dudoe tapeugah treuk. Bak saboh uroe lôn upat droen, meunyo neudeungoe lé droen beutôi-beutôi malén dan beutôi-beutôi beungéh. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Oh, meunyo nyan ilôn hana kupeumeu'ah." Nyan tateukeudi geutanyoe jatah tamong syeuruga, mi. Jatah tamong syeuruga ayah meutheun bak pintoe syeuruga meunyoe gohlom glah ngon ureuëng nyan. Bak siuroe Nabi teungoh duek-duek ngon para sahabat. Teungoh neuduek-duek nyan, na siat Nabi neuklik. Lheueh neuklik, hana treb lheueh nyan neukhém. Neutanyong lah lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon bunoe phon-phon neuklik keumudian neukhém?" Neujaweueb oleh Nabi, "Allah Subhanahu wa Taala neupeuleumah dua droe umat lôn dimeudawa-dawa singoh di Yaumil Qiyamah di hadapan Allah." Kheun si A, "Ya Allah, ya Tuhanku, neucok hak lôn bak si B." Kheun lé Allah bak si B, "B, pulang hak si A." Ijaweueb lé si B, "Ya Allah, ya Tuhanku, hana peue lôn pulang lé. Keubaikan lôn ka abéh mandum, hana peue lôn jok lé keu si A." Ikheun lé si A, "Ya Allah, meunyoe si B hana lé keubaikan ijok keu lôn, keujahatan lôn neuyue theun bak jih." Nyan inan Nabi neuklik. Pakon neuklik Nabi? Uroe akhirat nyan kadang-kadang seulaén daripada keujahatan nyang tapeubuet keudroe teuh, keujahatan gob harôh tatanggong lé geutanyoe. Sabab uroe akhirat, soe nyang dalem teuhadab ureuëng nyang laén, nyan teutap jak tuntut teuh. Walau bacut, jak tuntut. Watée donya hana jiteupeue, watée uroe akhirat jiteupeue, jituntut. Watée donya jih hana jiteupeue na tacok harta jih. Watée uroe akhirat teungoh jiteupeue, jak tuntut. Jadi, samping daripada dosa nyang tamé keudroe teuh, na dosa gob nyang harus tatanggong. Nyoe inoe neuklik Nabi. Dudoe Allah Subhanahu Wa Taala neupeugét lah mahligai nyang sangat indah. Neukheun lé Allah, "Bandua gata ci kalon keudeh." Kalon teuk. Ikheun lé si A, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagak that mahligai nyan, keusoe neupeugét, peue keupada para malaikat?" Kon. Para rasul? Kon. Para nabi, para aulia? Kon. Keusoe pih, ya Allah, neupeugét mahligai nyan? Neujaweueb lé Allah, "Keu ureuëng nyang sanggob membayar harga." Peue harga jih, ya Allah? Bak gata na harga, yaitu maafkan terhadap saudaramu yang ini. Peumeu'ah terhadap si B nyoe nyang keunyan harga mahligai jih. Ikheun lé si A, "Meunyoe meunan, ya Allah, ubena keuzaliman si B di ateueh lôn, ka lôn peumeu'ah." Dalam satu riwayat, bandua awaknyan neupeurintah lé Allah tamong syurga. Dalam satu riwayat, dua awaknyan neupeurintah bergandengan tangan masuk dalam syurga. Nyan keuh nan Nabi neukheun. Meunyoe istilah dalam kitab geupeugah meunoe, watée geutanyoe na dosa ngon manusia nyang hana mungken lé talakée meu'ah, maka jalan yang paling terakhir, lakukan kebaikan yang banyak, kirim pahala kepada ureuëng nyang geutanyoe ilanya. Peue keuh tailanya harta jih, tailanya jiwa jih, tailanya wibawa jih, macam-macam. Kirim kebaikan nyan. Nyang keujeuet salah satu daripada doa nyang sering geubaca lé Teungku Imum. Meunyoe droeneuh na neubeurjamaah, neureumpok kheun amin doa nyan. Membaca amin saban lagée membaca doa. Peue teuma geumeudoa lé Teungku Imum, "Allahummaghfir lana dzunubana," ya Allah, neupeuampon dosa kamoe. "Wa dzunuba wa li walidaina," dan dosa dua orang tua kamoe. "Wa li masyayikhina," dosa para syekh-syekh kamoe. "Wa li muallimina," neupeuampon dosa guru kamoe. "Wa ustadzina," ustaz kamoe. Alheuh nyan, "Wa liman ahsana ilaina," neupeuampon dosa ureuëng-ureuëng nyang ka berbuat baik terhadap kami. Na ureuëng nyang itulông lôn, neupeuampon dosa, ya Allah. Na ureuëng nyang ibantu lôn na dari keumudaratan, neupeuampon dosa, ya Allah. "Wa liman ausana biddu'a," neupeuampon dosa ureuëng-ureuëng nyang yue meudoa bak kamoe, ya Allah. Terakhir jih, "Wa liman lahu haqqun alaina," dan neupeuampon dosa ureuëng-ureuëng nyang na hak jih di ateueh kamoe. Nyan paleng terakhir. Nyan keupeue doa nyan? Supaya na ureuëng nyang tailanya lé geutanyoe, gobnyan amphon dosa geuh. Ateueh uroe akhirat geukalon. Gobnyan amphon dosa gara-gara geutanyoe meudoa. Watée ka lagée nyan, itamonglah peungampunan keumaafan uroe akhirat dalam masyiah Allah, dalam keuheundak Allah. Kareuna geutanyoe ka lheueh takirém keubaikan keu jih, maka neukheundak lé Allah jih nyan ipeumeu'ah keu geutanyoe. Lagée dalam hadis nyoe, Allah Taala neupeuleumah syeuruga bak si A, supaya si A nyoe item peumeu'ah si B. Barangkali si B itu sudah berbuat banyak kebaikan terhadap ureuëng-ureuëng nyang dizalimi lé jih. Na ureuëng tanyong, "Man Teungku watée tabaca subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe, tatôb deungon la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nyan bah watée tabaca nyan, nyan kan amphon ubena dosa teuh. Walau dosa geutanyoe dub anoe nyang na bak binéh panté. Walau dosa geutanyoe nyang peue kheun dub anoe nyang na bak binéh laôt? Beutôi. Sibarangkasoe ureuëng nyang seumayang taraweh phon gleh desya geulahé bak mak. Beutôi? Beutôi. Desya teuh, desya ubeuet-beuet. Kon desya rayeuk. Bak tajak u keudè, na tangieng atra nyang hareuem. Atawa bak tawoe i keudè, na tangieng atra nyang hareuem. Dudoe tabaca subhanallah 33 geuh, nyan desya nyan duroh mandum. Desya yang tidak butuh kepada taubat nasuha. Yang kedua, dosa yang tidak berkaitan dengan hamba Allah. Meunyoe dosa yang berkaitan dengan hamba Allah, jangankan membaca subhanallah 33 geuh, haji yang mabrur tidak menghapuskan dosanya. Pajan cit baru gleh dosa yang berkaitan dengan manusia, yaitu dengan lakée meu'ah. Meunyoe hana talakée meu'ah, hana. Atau na talakée meu'ah, tapi hana ipeumeu'ah, hana glah. Nya, nyang keujeuet, peue takheun, hindari butôi-butôi. Bék meuupat lam gampông. Bék memfitnah lam gampông. Bék mencaci dalam gampông. Bék buka aéb gob. Beutôi-beutôi na ipeubuet teungku aéb, jeuet tapeugah? Han jeuet. Han jeuet tapeugah. Tanyoe na takalon si pulan ngon si pulen meuseue, atau si pulan jak cue atra si pulen. Si A jak cue atra si B. Tajak peugah-peugah bak keudè kupi jeuet? Han jeuet. Kiban cit, tameureumpok ngon si A, tapulang keudeh atra si B, lôn na kukalon kah cok. Tanaseuhat jih. Atau tapeugah bak si B, ka ci tanyong bak si A, na icok atra kah, sang lôn kalon jih cok. Ya, nyan cara. Até tapeugah bak keudè kupi, ideungoe lé ureuëng ramé, walaupun beutôi si A nyan na icok atra si B, tapeugah atra nyan, itu namanya salah. Dalam Islam hana meunan. Memperbaiki, datangi pribadi-pribadi, ya. Ya, naseuhat jih. Atau meunyoe na maksiat nyang keuneuk teujadi, halangi maksiat supaya bék teujadi. Nyoe na takalon lé geutanyoe nyan na aneuk muda ngon aneuk dara ka itamong lam lampôh soh nyan. Bék tajak preh lheueh buet. Kiban cit, beubék jadeh buet-buet kiban. Ngon teuh hana, sapeue hana. Nyoe ka takalon ka na aneuk muda ngon dara itamong lam uteuen nyan. Usahakan bék, meusti tapeugah tujuan nak meuzina, beubék asé meuzina. Tajak geutanyoe lam binéh uteuen nyan, tageurhem-geurhem keudroe teuh. Tabatuk-batuk keudroe teuh, atau meunyoe na parang, taceumcah-ceumcah keudroe teuh. Meunyoe tapreh lheueh meuzina, takheun bak ngon, bék lé karu-karu, bék lé karu-karu, siteungoh jeuem treuk tatamong. Nyan kon cegah mungkar geukheun. Menunggu terjadinya mungkar. Ya. Cegah sebelum terjadi. Meunyoe ka lheueh terjadi, nyan na proses laén di dalam Islam. Na cara-cara droe nyang ka lheueh geuatô dalam agama. Nyang keujeuet, neupeugah lé Nabi, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Tanda-tanda jroh Islam sidroe-droe ureuëng meninggalkan sesuatu yang tidak penting. Nyang penting nyang teuh, buet nyang penting nyang na manfaat uroe akhirat, nyang penting. Nyang hana manfaat uroe akhirat, hana penting. Apalagi nyang jeuet keu meularat uroe akhirat, hana penting. Contoh, droeneuh neujak bak jalan ngon tapa. Keue keudeh u barôh. Dari barôh na sidroe ureuëng geuwoe keunoe tunong. Bajée kuto, Rok geukuto, cangkôi ateueh bahô. Neutanyong lé droeneuh, "Pane neuwoe kak?" "Neuwoe iblah." Nyan kan biasa tanyoe kan? "Pane neuwoe bang?" "Neuwoe ikidée." Taeu ureuëng geutijik eungkot bak jaroe, "Peue nyan abang?" "Eungkot." Tanyong bak ureuëng, "Pane neuwoe kak?" Na manfaat keu akhirat geutanyoe? Na, mi? Na phala tu watée uroe akhirat nyoe? Kiban? Tanyong bak ureuëng, "Pane neuwoe kak?" Nyan tanyong nyan na phala uroe akhirat? Hana, hana soe-soe, hantom neubeuet. Na beuet inoe mi? Na. Meunyoe na phala, nyan bermanfaat geukheun. Meunyoe hana phala, nyan geukheun hana manfaat, hana penting. Ma la ya'ni. Oh, tapeugah tanyoe hana seumayang sapeue, ikheun sombong lé gob. Geulantoe, geulantoe tateumayang, tabeuet saleuem tah. Nyang tajang teumpat meurumpok ngon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," lewat. Saleuem doa geutanyoe keu gob, gob imeudoa keu geutanyoe. Saleuem sesuatu nyang geuyue peuviral di dalam agama. Agama ka tapeubuet, doa ka na keu geutanyoe, dan ka lheueh tameudoa keu gob, sombong hana ikheun. Tapi nyoe atra-atra lagée nyoe geutanyoe nyoe hana muoh tapeubuet. Teuntang meunyoe beuet saleuem ureuëng jak tapak, sabe jak tapak, teuntang hana muoh. Teuntang nyang beuet saleuem ureuëng jak ngon Honda, lawan ureuëng jak tapak. Atau na lom peumahaman peue beuet saleuem nyan keu gob. Meunyoe keu droe teuh han teuteujeuet beuet saleuem. Sidroe ayah tem meurumpok aneuk muda laén, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sidroe aneuk muda tem meurumpok ureuëng tuha laén, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Keu ayah hi han teuteujeuet beuet saleuem. Di ayah pih lagée nyan cit, han teuteujeuet beuet saleuem keu aneuk geuh. Putra kai tanyoe. I ayah geutanyoe tem meurumpok ngon ureuëng laén, "Assalamualaikum, sejahtera ateueh gata aneuk muda beuh." I geutanyoe tem meurumpok ngon ureuëng tuha laén, "Assalamualaikum, sejahtera di ateueh droeneuh abu beuh." Pakon geutanyoe ayah tem meurumpok ngon aneuk, han teuteujeuet kheun, "Assalamualaikum, sejahtera, seulamat di ateueh gata aneuk beuh." Óh lheueh nyan aneuk até meurumpok ngon ayah, pakon han teuteujeuet kheun, "Assalamualaikum, seulamat di ateueh droeneuh ayah beuh." Keu gob tameudoa, keu ayah teuh han teuteujeuet. Keu gob tameudoa, keu aneuk teuh han teuteujeuet. Nyang biasa kiban, até karab meusie aneuk ngon ayah bak jalan, ayah geujak u barôh. Ka keuh gobnyan geungieng keudeh u barat. Aneuk iwoe u tunong, aneuk ka keuh ngieng keudeh u timu. Bék laan bi saleuem, meubeurhadapan muka hana, tapi geser. Itulah sebuah pergeseran nilai. Maka atra-atra lagée nyoe mi dan ayah. Ya. Seandai jih awai tapeulajari, awai taamalkan, maka kehidupan geutanyoe kon lagée nyang ka na uroe. Kehidupan geutanyoe leubeh nyaman, kehidupan geutanyoe leubeh, lé peue kheun, leubeh teunang. Dalam keluarga, dalam gampông, saling bantu-membantu, saling mendoakan, saling mendamaikan. Cukup indah udeb. Lagée udeb ureuëng nyang awai-awai. Cuman ladôm kadang-kadang, i geutanyoe ka tuha tahan tateupeue lom atra nyan. Karena teulat. Atau na ladôm kadang-kadang selalu dengan hukum fikih. Abéh kitab ubit, beuet kitab seudang. Abéh kitab seudang, beuet kitab nyang rayeuk lom. Lam majelis taklim. Atra-atra lagée nyoe kadang-kadang han trok. Padahai, lheueh taseumeubeuet, gohlom teuntée ék taamalkan mandum, apalagi hana pernah tabeuet sama sekali. Nyoe inoe adalah sumber daripada kebaikan. Meunyoe ureuëng ka na ilmu, nyan ureuëng akan na khauf, akan takot terhadap Allah. Meunyoe ureuëng ka takot terhadap Allah, Perintah Allah pasti dilakukan, larangan Allah pasti ditinggalkan. Nyang keujeuet neukheun. Ya. Di dalam kitab, "Man khafallaha dalla khaufuhu ala kulli khairin." Barang siapa yang takut terhadap Allah, maka ketakutannya itu akan menunjukkan dia kepada seluruh kebaikan. Pakon ureuëng hana geuseumayang? Jaweueb jih karena hana yo geukeu Allah. Pakon ureuëng agam na nyang hana jak bak Jumat? Pakon aneuk muda na nyang hana jak bak Jumat? Jaweueb jih karena hana yo geukeu Allah. Pakon ureuëng hana geujak bak majlis taklim? Jaweueb jih karena hana yo geukeu Allah. Padahai seumayang limong watée, seumayang Jumat, mencari ilmu fardu ain itu sama-sama wajib. Bahkan geupeugah tarkut ta'allum minal kabair, tidak mencari ilmu fardu ain itu adalah bahagian daripada dosa besar. Neubayang siat mi, neubayang ayah, wahai abang-abang lôn tuan. Geutanyoe uroe nyoe ka na umu 25, na nyang ka umu 40, na nyang ka umu 50, gohlom na ileumé fardu ain. Wajéb phon mulai balek umu 15 thon. Uroe nyoe ka umu 50 thon. 35 thon geutanyoe beurada di dalam dosa besar. Nyan dosa besar nyang na bak geutanyoe aneuk mengalir keu mak idéh lam kubu, mengalir keu ayah idéh lam kubu. Pakon? Karena yang seharusnya itu adalah diajarkan oleh ayah. Wajéb di ateueh ayah geupeurunoe ileumé fardu ain terhadap aneuk geuh. Bila hana geupeurunoe, aneuk berdosa, gobnyan pun berdosa. Tarkut ta'allum minal kabair. Tidak mencari ilmu fardu ain itu adalah dosa besar. Tamah lom hana seumayang. Tamah lom ngon mupat. Tamah lom dengan tajasus, mencari-cari kesalahan orang. Dosa besar tiep uroe meusapat-sapat, meusapat-sapat, meusapat-sapat. Umu ka 50. Umu umat Nabi Muhammad antara 60 ngon 70 thon. A'maru ummati baina sittin wa sab'in, neupeugah lé Nabi. Umu umat lôn antara 60 dengan 70. Arti jih nyan ghalib, mayoritas, biasa. 60 thon sampai 70 thon. Nabi meuninggai umu 63 thon. Saidina Abu Bakar meuninggai, Saidina Abu Bakar meuninggai, Saidina Abu Bakar meuninggai, Saidina Abu Bakar meuninggai. Baik, meuninggai dalam umu 63 thon. Dan umu 60 nyan adalah ka geukheun dengan umu produktif. Uyueb 60 nyan umu produktif. Watée 60 thon, hana lé produktif. Teukeudi na umu ureuëng 70, 80, 90, hana lé produktif. Bék laan tamita atra nyang kana kadang-kadang hanjeuet lé tapajoh. Apalagi tamita. Na ié nyang hanjeuet lé tajieb, na makanan nyang hanjeuet lé tapajoh. Makanan ka terbatas, makanan ka meuriri nyang jeuet tapajoh. Apalagi menghasilkan, tidak ada. Man meunyoe uroe nyoe umu geutanyoe mak 50 thon, ayah umu geutanyoe 50 thon, lôn malam nyoe 52 thon. Meunyoe 63, padub treuk tinggai? 11 thon treuk. Nyan lam 11 thon treuk nyan na rumoh nyang tapeugét barô? Nyang 11 thon teuk nyan na péng nyang tapeusapat untuk ék tabloe moto? Nyang 11 thon teuk nyan na péng tapeusapat untuk tabloe toko? Uroe nyoe ka 50 gohlom na péng. Tamita péng mulai umu 15 thon uroe nyan atau mulai umu 20 thon. Uroe nyoe ka 50 gohlom na péng untuk peugöt rumoh. Gohlom na péng untuk bloe moto. Ék mungken dalam watée 13 thon treuk tamita péng untuk tapeugöt rumoh? Nyoe pikeran cerdas, gitu. Meunyoe dalam bahasa agama geukheun deungon akyas. Orang yang cerdas adalah orang yang berpikir terhadap hari kematian dan sesudah kematian. Nyan até tapeugah lagée nyoe geudeungoe lé ureuëng lam kubu, geukheun bak geutanyoe aneuëk, aneuëk nyoe nyan. Lôn, lôn maté teungoh lôn peubuet-peubuet atra nyang kah peubuet uroe nyoe. Atra nyang kah peubuet ka lheueh kupeubuet lé lôn, atra nyang lôn pike ka lheueh kupike lé lôn, atra nyang kah useuha ka lheueh kuuseuha lé lôn aneuëk. Lôn uroe nyoe meularat, menderita gara-gara pikeran gét pikeran kah, nyang geukheun lé ureuëng nyan. Seandai jih ureuëng dalam kubu nyan geubeudôh, nyang meutuléh lam kitab. Seandai jih ureuëng lam kubu nyan geubeudôh, sunggoh geuwasiet bak geutanyoe untuk membaca, mendengarkan kitab Imam Al-Ghazali. Seandai jih geubeudôh ureuëng lam kubu. Nyan atra nyan geuwasiet bak geutanyoe untuk geuyue baca nyan atau geuyue deungoe. Tetapi atra nyan atra nyang terabaikan gara-gara sebuah kepentingan. Kepentingan menyangkut dengan rezeki dan untuk menambah-nambahkan harta. Gara-gara rezeki ureuëng hana geuseumayang. Gara-gara mita rezeki hana geujak bak Jumat. Gara-gara mita rezeki ureuëng geutinggalkan majelis taklim. Maka lé Imam Al-Ghazali neutuléh, salah satu daripada penghalang ibadat adalah rezeki. Salah satu daripada penghalang ibadat ureuëng rezeki. Dan nyan fakta. Takalon lé geutanyoe. Ureuëng nyang keureuja tani, alasan geuhnyan kareuna tani, peue bak ibadat. Geuhnyan mangat geupeugah hana hék tuboh. Geutanyoe beungoh tatrön lam blang, seupôt uroe tawoe. Geuhnyan mangat geupeugah na toko geuh, gleh geuh sabe. Geuhnyan mangat geupeugah i kantô keureuja, gleh geuh sabe. Teutrok watée azan geuplueng ju bak musala gak seumayang jeuet. Geutanyoe payah tamanoe, payah tagantoe pakai. Alasan. Maka lé Imam Al-Ghazali neupeurunoe bak geutanyoe. Kiban cara mita raseuki, raseuki nyan bék jeuet keu peunghalang ibadat. Peurtama, geuyue mumat deungon janji Allah. Tawakal keuh. Peue teuma tawakal, yakin até teuh deungon peue teuma nyang ka neujanji lé Allah. Siqatul qalbi bima wa'adahullah. Yakin até deungon peue teuma nyang ka neujanji lé Allah. Salah satu jih peue teuma janji Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezekimu dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Rezeki di langit. Al-mau'ud, sesuatu yang ka dijanjikan lé Allah Taala di langit. Peue makna rezeki langit? Rezeki nyan jatah. Jatah lôn han rhot keu gob, jatah gob han jeuet neucok lé droeneuh, jatah droeneuh han jeuet neucok lé lôn. Nyan pasti. Peue teuma nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, tidak terjadi karena sebuah kesalahan. Kon. Ureuëng nyang gasien peue salah geuh nyan, karena beu geuh, karena bangai geuh? Kon. Ureuëng nyang kaya nyan le harta peue, karena carông geuh? Kon. Karena yakin bak geumita? Kon. Tetapi semua itu adalah takdir. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap kamu itu dimudahkan kepada tempat tujuan diciptakan. Meunyoe geutanyoe diciptakan lé Allah Taala keu asoe syurga, nyan mudah tapeubuet buet nyang menuju syurga. Meunyoe ureuëng geuciptakan lé Allah Taala asoe neuraka, mudah geupeubuet buet nyang menuju neuraka. Meunyoe ureuëng geuciptakan lé Allah gobnyan sebagai ureuëng kaya, mudah geupeubuet buet untuk mencari harta. Ureuëng nyang diciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan miskin, maka dengan segala alasan gobnyan tetap miskin. Kemiskinan belum tentu kekurangan. Sebagaimana kekayaan belum tentu kelebihan. Gasien peue kekurangan na? Kon. Gasien peue nyan bala? Kon. Kaya peue nyan nikmat? Gohlom teuntée. Nan deungoe-deungoe sejarah Fir'aun mak. Soe kaya, Fir'aun ngon Nabi Musa? Óh lheueh nyan Fir'aun hana pernah sakét. Sabe-sabe sehat Fir'aun. Beulaan sakét brat, meusakét phon, meusakét phui, pilek Fir'aun tidak pernah. Selalu dalam keadaan sehat. Harta cukup jai, aneuk buah cukup ramé. Justru karena kekayaan, karena kesehatan nyang na bak Fir'aun didakwa droe jih sebagai Tuhan. Gara-gara sehat jih sabe, gara-gara aneuk buah jih ramé, gara-gara harta jih le, idakwa droe sebagai Tuhan. Maka harta nyang na bak Fir'aun nyan kon nikmat. Sehat nyang na bak Fir'aun kon nikmat. Kekuasaan nyang na bak Fir'aun kon nikmat. Tetapi justru itu adalah laknat. Apa itu nikmat? Pemberian Allah yang bermanfaat terhadap akhirat, nikmat. Pemberian Allah yang jeuet keu meularat uroe akhirat, itu adalah laknat. Dalam bahasa agama geukheun dengan istidraj. Sidroe ureuëng miskin. Ileumèe sah ibadat. Keuwajiban hana tinggai. Hareuem hana geupeubuet. Keusabaran tinggi. Nyan miskin nyang na bak ureuëng nyan adalah nikmat. Pakon? Karena ureuëng miskin nyang sabar salah sidroe daripada ureuëng nyang meudawa-dawa bak pintoe syurga. Bala gasien gobnyan keu nikmat. Sidroe ureuëng sakét. Yoh gohlom sakét, seumayang jamaah lima watée. Seumayang rawatib hana tinggai. Tahajud sabe na watée malam. Witir paleng kureueng lhée rakaat. Senin Kamis berpuasa. Geudum sakét. Gara-gara sakét, beulaan jamaah seumbahyang limong watée hase lé geudong. Geuduek keu seumayang. Tahajud hana ceurita lé. Witir hana geupeubuet lé. Puasa uroe Senin, uroe Hameh han ék lé. Gobnyan dalam keuadaan sakét. Tapi geusaba. Karena geuteupeue kesabaran itu adalah hal yang sangat mahal. Pahala saba cukup rayeuk. Deuh dalam até gobnyan. Sakét lôn adalah takdir Allah. Allah Taala galak neuh lôn dalam keuadaan sakét. Allah Taala galak neuh lôn lagée nyoe. Maka ilôn harus lôn galak lagée galak Allah. Ya, meunyoe ureuëng sakét deuh meunan lam até geuh, nyan sakét nyan adalah nikmat nyang paleng besar. Nikmat paleng rayeuk, eh. Jadi, hanjeuet tahuköm watée na ureuëng sakét nyan peue ka bala, kan. Hanjeuet tahuköm. Kadang lam até geuh nyan deuh lagée bunoe. Deuh nyan dalam até, Allah galak lôn sakét, lôn harôh lôn teurimong lagée galak Allah. Nyan adalah seukeulumit daripada makrifah. Makrifah itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Taala untuk hamba-Nya. Maka geutuléh lam kitab, nyan meunyoe lagée nyan sakét geutanyoe, jangan peduli terhadap sedikitnya ibadat engkau. Barokon na taseumayang rawatib gara-gara sakét, han ék lé, hana peue-peue. Barokon na taseumayang tahajud gara-gara sakét, hana lé tahajud, hana lé witir, hana peue-peue. Asai deuh bunoe lam até geutanyoe. Peue deuh, Allah galak neulôn lagée nyoe, lôn harôh lôn galak lagée galak Allah. Nyan lebih besar pahalanya ketimbang daripada tahajudnya, jamaahnya, witirnya, puasa sunatnya, leubeh le pahalanya. Pakon? Karena atra nyang deuh lam até nyan bunoe adalah pemberian Allah keu geutanyoe. Sementara tahajud, witir dan segala macam, meunyoe taneuk ibaratkan, itu adalah pemberian geutanyoe kepada Allah. Soe rayeuk pemberian Allah kepada geutanyoe? Dengan atra pemberian geutanyoe kepada Allah, jawabnya pasti lebih besar pemberian Allah keu geutanyoe. Nyan banmandum atra nyan barô demi dengan ilmu. Maka berpikirlah, wahai kaum mak, nyang aneuk droen ka rayeuk-rayeuk, wahai kaum ayah, nyang aneuk droen ka rayeuk-rayeuk, berpikirlah untuk masa depan anda sendiri, yaitu di alam barzakh. Berpikirlah saat-saat menjelang ajal nyawöng iteubiet dalam tubuh. Apakah kita sanggup mempertahankan iman atau tidak? Di saat geutanyoe tatamong u dalam kuburan, dalam alam barzakh, ada fitnah kubur, ada pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Berpikirlah, apakah kita sanggup memberi jawaban malaikat Mungkar dan Nakir, menjawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir atau tidak? Lheueh nyan, geutanyoe akan tatamong keudeh u arat, u mahsyar. Bagaimana kita akan menjawab pertanyaan demi pertanyaan? Dan akhirnya kita akan berjalan di atas sirat. Nyang biasa takheun geutanyoe siratal mustaqim. Pertanyaan jih, sanggupkah kita berjalan di atas siratal mustaqim? Nyang haloh bagi ureuëng nyang haloh, gasa bagi ureuëng nyang gasa, raya bagi ureuëng nyang raya. Lewat siratal mustaqim, berarti kita selamat. Fauzu bisa'adatil akhirah, sukses dengan kemenangan uroe akhirat. Dengan kebahagiaan uroe akhirat. Hana lewat siratal mustaqim, jahannamlah tempatnya. Meunan cit bunoe. Até keuneuk maté geutanyoe, sanggup tapertahankan iman atawa han? Meunyoe sanggup, maté dalam keadaan beriman, walau singgah dalam neraka, tapi pada satu saat akan menjadi penduduk syurga. Na'udzubillah, meunyoe maté di luar daripada iman, maka akan kekal dalam neraka, bergabung dengan orang-orang kafir. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ureuëng kafé nyan adalah penduduk nyang kekal dalam neraka jahannam. Soe nyang kafé? Ureuëng nyang maté tanpa iman. Ka lheueh tamaté. Yang kedua, sanggupkah kita memberi jawaban terhadap pertanyaan-pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir? Apabila sanggup, geutanyong, "Man rabbuka?" Jawaban, "Allah Rabbi," dan seterusnya. Meunyoe nyan sanggup tajaweueb, kuburan geutanyoe nyan adalah tempat transit untuk menuju syurga. Raudhatun min riyadil jannah, satu kebun daripada kebun syurga. Seubalik jih, apabila han sanggup, nyan keuh mulai detik nyan geutanyoe, naudzubillah, akan dirasakan azab demi azab. Kuburan nyan adalah hufratun min hufarin niran, satu lubang daripada lubang neraka. Ureuëng syik geutanyoe nyang ka leupah geuwoe keudeh, nyan kuburan geuh nyan salah satu daripada dua macam. Meunyoe kon kebun syurga, pasti lubang neraka. Ureuëng nyang meularat dalam kubu geumeudoa beubagaih kiamat. Pakon geumeudoa bagaih kiamat, mangat bagaih sidang. Sesudah kiamat neubangkit lé Allah Taala keudéh u mahsyar, mahsyar nyan adalah sidang, tateukeudi tamong lam neuraka ka na watée teubiet. Tapi ureuëng nyang nikmat dalam kubu, nyang kuburan geuh nyan bunoe keubun syurga. Dari syurga teuhah pintoe keunoe lam kubu. Keindahan syurga, wewangian syurga. Hal nyan sejuknya perasaan lam syurga itamong keunoe lam kubu. Nyan geuh nyan hana teuingat geuh keu kiamat. Nyang teuingat geuh pajan geutamong dalam syurga. Tapi ureuëng nyang maksiat, kuburan geuh nyan lubang neuraka. Teuhah pintoe dari neuraka keunoe dalam kubu. Panasnya, haru-haranya neuraka akan geurasakan inan dalam kubu. Maka geulakée beubagaih kiamat. Nyan atra nyan tapike mak. Tapike wahai ayah, wahai para pemuda. Watée ka tapike keunan baru bunoe terbangkit, tergerak geutanyoe. Pertama sekali untuk mencari ilmu. Oleh nyan watée ka tapike keudroe teumeunan keu aneuëk-aneuëk geutanyoe pun roh tapike. Maka roh tajok aneuëk bak pendidikan. Mi dan ayah, aneuëk geutanyoe adalah barang nyang paling mahal. Nyan taneuk kheun harta, taibaratkan ngon harta, harta nyang paling meuhai dan nyang paling berharga dan nyang paling membahagiakan adalah aneuëk geutanyoe. Sehingga diistilahkan dengan jauharun nafis. Mutiara yang sangat elok. Lheueh mutiara, elok lom. Nafis, elok yang dimaksud bila hilang tidak ada pengganti. Nyan makna nafis. Elok, peue makna elok? Hana ngon gantoe bila gadôh. Meunyoe mantong na gantoe, nyan hana masalah. Al-waqtun nafis. Watée elok. Putra elok, watée nyang ka berlalu tidak ada penggantinya. Meuseue. Itanyoe biasa tiep sikhô uroe, até uroe na tabaca Quran. Meun 20 boh ayat, malam 20 boh ayat. Kebetulan gara-gara sibuk di uroe, hana teumpok baca Quran. Tabaca teuk malam. Dum na tabaca malam, 40 boh ayat. Kasat geutanyoe, 20 boh ayat jatah malam, 20 boh ayat gantoe ata bunoe uroe. Pertanyaan jih, nyan nyang 20 ayat nyang takasat lé geutanyoe gantoe ata bunoe uroe, nyoe gantoe? Jaweueb jih keu. Bunoe uroe nyang ka kosong daripada baca Al-Quran tetap kosong. Malam nyoe tabaca 40, ban 40 atra malam nyoe. Waktu yang sudah berlalu, yang kosong daripada kebaikan, tidak bisa diganti. Maka dikatakan nafis. Aneuëk geutanyoe, bila reuloh, nyan hana ngon tagantoe. Reuloh kiban? Reuloh karena tidak menjadi anak yang taat terhadap Allah dan tidak hormat terhadap dua orang tua. Tugas ayah menjaga dirinya, menjaga istrinya, menjaga anak-anaknya daripada api neraka. Apabila ayah selamat bak neraka, istrinya selamat bak neraka, anak-anaknya selamat bak neraka, itulah ayah yang sukses dalam pandangan Al-Quran. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka sungguh sukses. Walau udeb i donya dalam rumoh gubuk, walau udeb dalam donya geumita nafakah dari uroe keu uroe, pre mita, pre pajoh, bila uroe akhirat selamat bak neraka, itulah ayah yang sukses. Sebaliknya, tateukeudi geutanyoe ayah presiden donya, peurumoh geutanyoe waki atau seorang presiden dalam satu negara. Aneuëk geutanyoe menteri. Aneuëk geutanyoe, cucoe geutanyoe gubernur. Cot geutanyoe bupati. Tapi watée maté ayah nyan hana seulamat bak neuraka, itu adalah ayah yang gagal. Bukan ayah yang sukses. Harta cukup jai. Lam kabupaten geutanyoe Lubuk Isa kaya. Rumoh ubé masjid. Watée maté hana seulamat bak neuraka. Apakah itu orang sukses? Bukan. Itu adalah orang yang gagal. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan ahlimu. Siapa ahli itu? Istri dan anak-anak. Peurumoh dan aneuk nyan adalah ahli. Keu soe ayat nyan? Keu geutanyoe nyang agam-agam. Phon-phon, qu anfusakum, nyan maséng-maséng. Jaga droe. Peue tajaga? Tajaga anggota tuboh geutanyoe. Pemimpin. Ka tameukawen, ha, jaga peurumoh. Aneuk dara yoh gohlom geupeunikah tanggong jaweueb ureuëng chik, lheueh geupeunikah tanggong jaweueb lakoe. Jeuet geukheun lé ayah, aneuk, mulai saat nyoe aneuk inong lôn urusan gata. Tahu aneuk lôn lam syurga, tapeuseulamat aneuk lôn daripada neuraka, urusan lakoe. Berpindah urusan. Hana lé urusan ayah. Maka apabila program yang neutitipkan lé Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe mampu tapeubuet, itulah kesuksesan. Meunyoe atra nyan hana berhasil, itulah sebuah kegagalan besar. Walau di dalam udeb nyoe geutanyoe bergelimang dengan harta. Mi dan ayah, para pemuda sekalian, orang yang banyak harta belum tentu tenang. Orang yang miskin belum tentu tidak tenang. Bill Gates, ureuëng Yahudi, termasuk dalam kawan ureuëng terkaya di dunia, dimengaku leubeh teunang udeb sidroe aneuk miet nyang meukat koran di bandara. Imengaku leubeh teunang udeb aneuk miet meukat koran ketimbang deungon jih nyang bergelimang harta. Até taeu sagai, geutanyoe nyang hana harta sempet, geutanyoe nyang hana harta peudeh, ureuëng nyang na harta teunang dan lapang. Ternyata pada faktanya bukan. Yang tenang itu adalah orang-orang yang bertakwa. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahui olehmu, yakin olehmu, hanya dengan beribadat kepada Allah, até itu akan tentram. Até geukheun ala meunan dalam kaedah bahasa Arab, hana laén yang bisa membuat hati nyaman, tidak ada perkara yang membuat hati itu tentram selain daripada ibadat kepada Allah. Meunyoe na ibadat, tetap tenang, hana ibadat, tetap hana ketenangan. Nyan kunci dalam kehidupan. Geutanyoe ureuëng nyang beriman, mi dan ayah, para pemuda sekalian, tayakini di depan geutanyoe na kematian, di depan geutanyoe ada alam barzah kuburan, di depan nyan na mahsyar, di depan nyan na sirat, dan gampông geutanyoe seubeuna jih adalah syurga. Beurangkat dari sulbi ureuëng chik teuh, ureuëng chik agam, singgah dalam rahim mak teuh. Dari rahim mak teuh, lheueh tasinggah 8 atau 9 buleuen, beurangkat u alam dunia. Ila ajali musamma, hingga waktu yang sudah ditentukan. Dari alam dunia beurangkat neupinah lé Allah u alam barzah. Dum na treb di alam barzah sampai dunia kiamat. Dari alam barzah beurangkat keudeh u arat, u mahsyar untuk mempertanggungjawabkan amal. Dari mahsyar woelah u gampông maséng-maséng. Toh gampông, syurga saboh, neuraka saboh. Syurga gampông ureuëng nyang beriman, neuraka gampông ureuëng kafé. Seumoga geutanyoe nyang na di sinoe, ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, beurôh ureuëng yang sedang berjalan menuju kampung halamannya, yaitu syurga, jangan berjalan kepada kampung halaman yang bernama dengan neraka. Karena neraka itu diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada orang-orang yang ingkar. Syurga itu diperuntukkan bagi orang-orang yang beriman, bagi umat Nabi Muhammad. Dari nyan Maka harus tausaha agar até geutanyoe beutimoh khauf, beutimoh takot terhadap azab Allah. Karena meunyoe geutanyoe ka tatakot keu Allah, peurintah Allah tapeubuet, larangan Allah tatinggalkan. Syurga itu dijanjikan bagi orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin, disediakan bagi orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Orang yang melakukan perintah dan meninggalkan larangan. Siapa orang yang melakukan perintah, meninggalkan larangan? Itulah orang-orang yang takut terhadap Allah. Siapa yang takut terhadap Allah? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takut terhadap Allah Subhanahu wa Taala itu adalah orang-orang yang berilmu. Ilmu menghasilkan ketakutan, ketakutan menghasilkan taat terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Jalan lôn ulang dia treuk, mi dan ayah, droen nyang ka na dalam majlis selalu tekun untuk hadir majlis. Ayah-ayah nyang ka na lam majlis, neujak lam majlis. Beutekun. Nyang gohlom jak, neujak ukeue nyoe. Nyoe nyang ka u likot meuteujih jumlah ureuëng jak 20. Nyoe lheueh dakwah nyoe beuna meu-25. Meunyoe hana, putra makna dakwah. Meunyoe hana, apa artinya kita cinta terhadap Rasulullah? Rasulullah nyang neupeugah, Islam nyoe udeb dengan ilmu, sementara kita tidak mau menuntut ilmu. Jadi beuna, beuna beda. Ya. Meunyoe hana tamita ileumé, hai timoh rasa takot. Aneuk muda beuna lam pengajian. Hana tem beuet sabe ureuëng tuha-tuha, aneuk muda mita gurée, mita malam laén. Mita malam laén atau mita gurée nyang muda-muda. Leubeh gurée geutanyoe inoe mantong muda. Beuet aneuk muda di malam. Peue-peue beuet, mangat sah tamanoe junub, mangat sah tatui seumayang, mangat sah taseumayang, mangat sah iktikeuet, mangat seulamat ibadat. Abéh meungerti ileumé fardhu ain nyan piôh yue beuet, hana masalah lé. Abéh meungerti ileumé fardhu ain, ka jeuet piôh beuet. Ya, tinggai amal-amalkan ata nyang mantong ka jeuet. Tapi meunyoe hana ileumé, meusuci hana teuntée sah, apalagi ibadat. Maka sumber segala kebaikan adalah ilmu, dan sumber segala kejahatan, kejahatan pribadi, kejahatan keluarga, kejahatan dalam warga, itu adalah kebodohan. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, lôn tuan rasa ka panyang. Ya, lôn tuan peugah haba bak malam nyang berbahagia nyoe, padahai nyang inti jih adalah satu. Putra satu, mari kita berikan ilmu kepada jiwa kita, agar jiwa kita takut terhadap Allah. Di saat jiwa itu takut terhadap Allah, maka dia akan taat kepada Allah. Taat itulah yang akan membuat manusia itu mendapatkan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat. Meunyoe nyan mantong tapeugah, peuet krek kalimat nyan seubeuna jih ka seb. Hana payah meujeuem-jeuem, hana payah panyang-panyang that. Cuman teuka kheun dakwah lé ureuëng, ka keu meunan, ka keu panyang-panyang. Padahai nyang paling inti adalah nyan, mengajak untuk mencari ilmu. Ngon ceuramah han seb, ngon dakwah han seb, tapi nyang payah tapeuseb adalah dengan majelis ilmu. Semoga terjemahan ayat nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan, terjemahan hadis, terjemahan kitab, itu dipastikan ilmu. Meunyoe droen malam nyoe, mi dan ayah abang lôn tuan neuduek dengan tulus, ikhlas, tidak ada paksaan. Nyan saban lagée neuhadir di dalam majelis ilmu. Rasulullah mengatakan, "Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa syuhudi wa huduri alfi janazatin." Datang di majelis ilmu itu lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat, ditambah menjenguk 1000 orang sakit, ditambah menghadiri 1000 jenazah. Pahala nyan keudroe teuh, dan pahala nyan jeuet taniet beuneupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala kepada unsyi-unsyi geutanyoe. Jeuet taniet, "Ya Allah, pahala lôn hadir majelis ilmu malam nyoe, sampaikan, jadikan, ya Allah, kepada mak dan ayah lôn." Nyan lagée neubi pahala keu geutanyoe, Meunan geurasakan lé ureuëng syik geutanyoe idéh di dalam kubur. Semoga Allah terus memberikan kita hidayah. Beuneupeutunyok geutanyoe lé Allah, nyang beutôi beudeuh beutôi, nyang salah beudeuh salah. Hakikat deuh ngon nyoe. Ngaté. Lheueh neubi hidayah lé Allah, beuneubri taufik. Putra taufik, keukuatan nyang neubi lé Allah untuk hamba agar hamba itu sanggup melakukan kebaikan dan mampu meninggalkan kejahatan. Tanpa hidayah, tanpa taufik, tidak ada manusia yang sampai kepada kebaikan dan taat. Nyan sagai tausiah nyang na bak lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe. Sekali lagi, mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan bisa diamalkan dan dipergunakan dalam udép geutanyoe siuroe-uroe. Lôn tuan baca doa bacut, habéh doa tabaca Fatihah sigatuk sapo, takasat beureutoh pahala lé Allah Taala kepada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Kemudian habéh nyan tameuseulaweuet sigatuk sapo keunan bukti geutanyoe cinta terhadap Rasulullah. Semoga Rasulullah neuakui dan neubri syafaat keu geutanyoe singoh watée uroe kiamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.